Pierwsza choroba, z którą najczęściej pacjenci z chorobą otyłościową przychodzą, to jest nadciśnienie tętnicze. Nie wiedzą pacjenci tego, że często stan przedcukrzycowy, zaburzenia lipidowe, choroby zwyrodnieniowe stawów, choroba stłuszczeniowa wątroby, choroby onkologiczne wynikają z tego, że na początku jest właśnie otyłość. Problem otyłości dotyczy też dzieci i to tak naprawdę coraz bardziej. Co powinno być priorytetem w szkole? Jak pomóc dzieciakom? Zacznijmy od siebie. Sami zabierzmy dziecko na spacer, na rower, na paddle. Nie ma znaczenia na początku, jaka to jest aktywność fizyczna. Ważne, żeby ona była systematyczna. Zapominamy o tym, że ta aktywność fizyczna właśnie może dać nam taką fajną energię dodatkową do działania. Przede wszystkim może pozwolić nam wygrywać zdrowie. Do wysłuchania podcastu Wygrywaj Zdrowie zaprasza grupa LuxMed. Dzień dobry. Wraz z Michałem witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu Wygrywaj Zdrowie. A dzisiaj naszym gościem jest profesor doktor habilitowana nauk medycznych Justyna Dominik-Karłowicz, prezes Centrum Edukacji Medycznej LuxMed, przewodnicząca Rady Naukowej LuxMed, dyrektor do spraw nauki grupy LuxMed, kardiolog z wieloletnim doświadczeniem w kompleksowej opiece nad pacjentami z otyłością olbrzymią, w tym nad pacjentami bariatrycznymi. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, i możemy dodać też współautorka tej obszernej takiego kompendium poświęconego otyłości, którym się tu będziemy posługiwać. Tak jest. Na początek takie pytanie, dlaczego wciąż przegrywamy z chorobami sercowo-naczyniowymi? Mimo że ta wiedza już jest, czy to jest kwestia stylu życia, czy to jest kwestia zbyt późnej reakcji, jeszcze za małej świadomości? Skąd to się bierze? Myślę, że przede wszystkim z dwóch powodów. Małej świadomości nadal chorób i czynników ryzyka tych chorób, czyli dlaczego chorujemy, kiedy powinniśmy zgłosić się do lekarza, jakie są pierwsze objawy chorób. A drugi bardzo ważny temat, styl życia, czyli przede wszystkim to, czy jemy, jak jemy, jaka jest jakość naszych posiłków, jaka jest regularność naszych posiłków i czy mamy ochotę często po ciężkim dniu pracy jeszcze na aktywność fizyczną, bo często wracamy do domu, zjemy obiad i siadamy na kanapie albo zajmujemy się różnymi obowiązkami domowymi i nie mamy już czasu i energii na aktywność fizyczną. Zapominamy o tym, że ta aktywność fizyczna właśnie może dać nam taką fajną energię dodatkową do działania. Przede wszystkim może pozwolić nam wygrywać zdrowie. Jeśli chodzi o otyłość, czy może Pani przekonać tych naszych słuchaczy i widzów, którzy wciąż ulegają temu stereotypowi, bo ciągle są tacy, że otyłość to nie jest choroba? Czy dzisiaj wiemy już, że to jest choroba, z którą trzeba się kierować do lekarza? Zdecydowanie jest to choroba. Bardzo często pacjenci nie zdają sobie z tego sprawy. My fachowo mówimy o tym, że jest to przewlekły stan zapalny, i który generuje przeróżne choroby. Przekładając to na język każdego naszego pacjenta, musimy zwrócić uwagę na to, że pierwsza choroba, z którą najczęściej pacjenci z chorobą otyłościową przychodzą, to jest nadciśnienie tętnicze. Często nie mają świadomości tego, że jestem 45-latkiem, mam nadciśnienie tętnicze, muszę brać 2 leki. Mógłbym nie chorować na to nadciśnienie tętnicze, gdybym o siebie zadbał, gdybym wyleczył chorobę otyłościową, gdybym wdrożył aktywność fizyczną, gdyby zamiast 2 posiłków dziennie jadł 4 posiłki, gdybym jadł trochę więcej białka. Nie wiedzą pacjenci tego, że często stan przedcukrzycowy, zaburzenia lipidowe, choroby zwyrodnieniowe stawów, choroba stłuszczeniowa wątroby, choroby onkologiczne wynikają z tego, że na początku jest właśnie otyłość. Nie dalej jak wczoraj narysowałam pacjentce takie piękne półsłońce. Na środku oczywiście otyłość, a wokół tego żeśmy narysowały wszystkie choroby, które ma. I obiecałam jej, że wraz z leczeniem choroby otyłościowej, na które się zdecydowała, przyszła do mnie z powodu stricte kardiologicznego, będziemy po kolei skreślać te wszystkie choroby, bo jest młodą pacjentką z nieuszkodzonymi jeszcze naczyniami, z brakiem obciążeń genetycznych, więc ma szansę pozbyć się wszystkich tych 7 chorób, które wczoraj żeśmy narysowały wokół otyłości. No właśnie, to powiedzmy sobie może tak konkretnie, co dzieje się z organizmem w momencie, kiedy ta tkanka tłuszczowa przestaje być nadwagą, a wchodzi już właśnie w ten proces chorobowy otyłości, żeby dokładnie może zobrazować, co wtedy się dzieje.
Dla niektórych nadwaga i tkanka tłuszczowa, która gromadzi się wokół narządów jamy brzusznej, jest tak samo poważnym obciążeniem jak dla innych otyłość pierwszego stopnia czy otyłość drugiego stopnia. Zdarzają się, i to też trzeba uczciwie naszym pacjentom powiedzieć, chorzy, którzy mają otyłość drugiego czy trzeciego stopnia, czyli żebyśmy sobie to wyobrazili na liczbach osoby, które mają 1,80 m wzrostu i ważą 130 kg, które są metabolicznie zdrowe, ale takich osób jest 1%, maksymalnie 2%. Wszystkie pozostałe osoby, zwłaszcza mężczyźni, tutaj mają gorzej aniżeli my kobiety, bo im tkanka tłuszczowa rozkłada się wokół wszystkich narządów jamy brzusznej, czyli wokół wątroby, wokół nerek, wokół jelit, i ta tkanka tłuszczowa brzuszna, my to nazywamy otyłość brzuszna, otyłość trzewna, jest bardzo niebezpieczna dla organizmu, bo ona powoduje inicjuje takie dwa bardzo poważne procesy, mianowicie insulinooporność i stan zapalny w całym organizmie. I to wszystko jest taką bazą patofizjologiczną do tego, żeby rozwinęły się właśnie te takie bardzo poważne choroby, z których sobie często nie zdajemy sprawy, tak? Czyli właśnie nadciśnienie tętnicze, stan przedcukrzycowy, czy ulubiona przez wiele pacjentek insulinooporność, cukrzyca typu drugiego, dyslipidemia, zaburzenia lipidowe, miażdżyca, w konsekwencji zawał, czy choroba stłuszczeniowa wątroby, dająca potem w przebiegu bardzo poważne choroby wątroby, czy też przewlekła niewydolność żylna, no bo przecież jeżeli mamy olbrzymią otyłość brzuszną, to o czym możemy rozmawiać w kontekście żył, tak? Choroby układu żylnego, o tym, że te żyły mają problem, żeby pompować do góry z kończyn dolnych, i one stają się coraz bardziej i bardziej niewydolne, tak? Bo mają opór w postaci tej dużej otyłości brzusznej. Jeżeli zlikwidujemy otyłość brzuszną, no to te żyły mają większą łatwość w pompowaniu i się nie uszkadzają. Nie uszkadzają się zastawki w tych żyłach, nie uszkadza się ściana żył, która jest ścianą słabą, i nie mamy tych takich zmian żylakowatych, co dla pacjentów jest często najbardziej widoczne, bo innych tych zmian schowanych głębiej, no to pacjenci nie widzą. Czy dla ludzi jest wystarczającą motywacją, jak usłyszą właśnie, że otyłość predysponuje do różnego rodzaju chorób, czy jednak bardziej motywacją jest wygląd? Zdrowie czy wygląd? Z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli pacjenta się uświadomi, że może nie brać 10, 5, 17 tabletek, które aktualnie przyjmuje, jeżeli będzie odpowiednio leczył otyłość, posłucha się całego zespołu lekarzy, który zajmuje się leczeniem otyłości ze wsparciem dietetyków, fizjoterapeutów i innych osób, to jest to, co do pacjentów często przemawia, tak? No bo jest to coś wyrazistego, obrazowego. Przykład, pacjent, który przyszedł do mnie na początku na pierwszą wizytę, został skierowany z powodu nadciśnienia tętniczego. Okazało się ostatecznie, jak policzyliśmy dokładnie, przyjmował 17 tabletek. Tak? Miał nadciśnienie tętnicze i chrapał bardzo w nocy, czyli miał obturacyjny bezdech senny, który dodatkowo powodował mu zaburzenia rytmu serca i wiele, wiele innych chorób. Czuł się bardzo źle, czuł się bardzo zmęczony, chciał pracować zawodowo, był bardzo dobry w tym, co robił zawodowo, ale nie był w stanie. I przyjaciele w zasadzie, najbliżsi przyjaciele, przyprowadzili go do mnie na konsultacje. Długo żeśmy wtedy rozmawiali za pierwszym razem, bo te pierwsze rozmowy są wyjątkowo trudne i wyjątkowo ważne też, żeby pacjent podjął słuszną decyzję. Dostał pacjent ode mnie wtedy jasny komunikat, że jedyną ścieżką dla niego w tamtym momencie jest chirurgia bariatryczna, że możemy wraz z pomocą chirurgów, bariatrów mu pomóc, i w zasadzie za rok może być całkiem w innym miejscu. Oczywiście jego choroba otyłościowa będzie nadal chorobą przewlekłą, bo to sobie trzeba było uświadomić, że nawet po operacji bariatrycznej rok, 2, 3 ten pacjent nie jest całkowicie wyleczony, ale mówię, słuchaj, będę ci po kolei odstawiała te tabletki. Na końcu już tak chyba byliśmy 1,5 roku po operacji, on wrócił do prawidłowej masy ciała, wrócił do swojej aktywności zawodowej i mówi do mnie, słuchaj, ale ty mnie chyba nie lubisz.
Ale dlaczego? No w sumie się jako w takiej relacji lekarz-pacjent bardzo się polubiliśmy, dobrze się komunikowaliśmy, efekty leczenia były świetne. No bo wiesz, że ja lubię kolory, a ty mi zostawiłaś 3 tabletki i wszystkie są białe. Ja mówię, słuchaj, to ja ci te 3 białe też zamierzam dzisiaj odstawić i zostaniesz bez żadnych tabletek, także odstawiliśmy wszystkie tabletki. On wcześniej miał różne niebieskie, czerwone, żółte, lubił kolory, ale po kolei na końcu nam zostały te tabletki z zakresu zdrowia psychicznego, ale dzięki temu, że on leczył chorobę otyłościową, w porozumieniu z psychiatrą na końcu mogliśmy również odstawić te tabletki, dlatego że on wyszedł również ze swoich zaburzeń z zakresu zdrowia psychicznego, dzięki temu, że mógł pracować, a lubił bardzo swoją pracę, dzięki temu, że był aktywny, a lubił być aktywny bardzo fizycznie. I 17 tabletek zostało odstawionych, czyli z 17 chorób: nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, obturacyjne, bezdech senny, dyslipidemia, hiperurykemia. My żeśmy go stopniowo wyleczyli. To trwało. On co jakiś czas pojawia się teraz na tych naszych kontrolach. Zaczął dbać teraz o całkiem inne rzeczy. Różne problemy skórne, drobne, które miał, zaczął mu teraz zdecydowanie bardziej przeszkadzać, bo zaczął zwracać właśnie uwagę na swój wygląd, na estetykę. I gdzieś tam go wspieramy w leczeniu tych jego różnych drobnych rzeczy, które się pojawiają wraz z wiekiem i przychodzi na kontrolę po to, żeby utrzymać efekt leczenia. Tak? Dlatego, że pacjent, który po operacji bariatrycznej rezygnuje z kontroli, na początku częstszych, a potem tych chociaż raz w roku, on stopniowo może mieć trudności, które nie pozwolą mu na utrzymanie tej prawidłowej, zdrowej masy ciała. I dlatego te kontrole są potrzebne, tak, żeby na bieżąco, w miarę na bieżąco rozwiązywać problemy, po to, żeby też lekarz zauważył, że coś się zaczyna dziać z pacjentem, że na przykład z różnych powodów zaczyna przybierać na masie, albo że potrzebuje wsparcia psychologa, fizjoterapeuty, że są różne rzeczy się dzieją w naszym życiu, że są jakieś problemy w domu i unika aktywności fizycznej, albo że znowu ma apetyt na słodycze, albo chociażby, że pojawia się, nie wiem, migotanie przedsionków czy nadciśnienie tętnicze, które wymaga wyrównania, bo czasem wraz z wiekiem takie choroby się pojawiają. To wyobraźmy sobie, że w tym momencie któryś z naszych słuchaczy zamierza coś zrobić ze swoją nadwagą albo już otyłością. Jakie miałaby Pani rady, takie pierwsze podstawowe kroki? Co można zrobić w ciągu najbliższych dni, no, żeby zacząć poprawiać swoją Idealny sytuację? moment na rozpoczęcie takiego momentu, żeby zacząć dbać o swoje zdrowie, dlatego że mamy coraz więcej spontanicznej aktywności fizycznej, coraz widniej, coraz cieplej. Nie siedzimy w domu, więc pierwsze co, to bym wzięła pewnie kartkę, zwykłą białą kartkę w domu i zarezerwowała sobie około 30 minut, żeby spisać, ile rzeczywiście mam tej aktywności fizycznej, bo czasem nam się zdaje, że my tej aktywności fizycznej mamy dużo, ale jak sobie policzymy, a w zeszłym tygodniu nie, bo gdzieś tam dzieci musiałem wozić, w poprzednim nie, no bo do mamy trzeba było jechać, bo mama chorowała, w poprzednim tygodniu w pracy zostawałem dłużej. Nie, jak proszę pani doktor, chodzę 3 razy w tygodniu na basen, ale tak ostatni raz to byłem miesiąc temu, nie, bo mamy różnego rodzaju sytuacje życiowe, więc ja bym tą kartkę spisałem, ile mam rzeczywiście tej aktywności fizycznej, takiej prawdziwej. Nie? Nikomu tej kartki nie trzeba pokazywać. Druga rzecz, którą bym na tej kartce umieściła, to ile wody piję dziennie. Czy w ogóle piję wodę, czy tej wody nie piję. Nasz organizm potrzebuje wody do dobrego funkcjonowania. Trzecie, spisałem sobie liczbę posiłków. Czy to jest tak, że ja jem jakieś śniadanie w domu albo na prędce piję tylko kawę i wybiegam, potem w pracy coś zjem albo nie zjem i w zasadzie dopiero wieczorem, jak wracam do domu, jem jakąś dużą kolację, wtedy rano mi się nie chce jeść. Czy ja na pewno mam 3-4 posiłki dziennie. Potem wzięłabym pewnie jakiegokolwiek AI, żeby się zastanowić to, co dzisiaj zjadłem, żeby zdać sobie sprawę z tego, żeby zrobić zdjęcie z którąśkolwiek aplikacji, tych aplikacji jest całe mnóstwo, żeby przeliczyć, ile mam białka. Czy powinniśmy mieć około 1 grama na kilogram masy ciała. Czy ja rzeczywiście jem białko, czy tylko wydaje mi się, że ja mam to białko w diecie. I ostatnie co, to dłużej niż pół godziny nie zabierze, jaka jest moja aktualna masa ciała.
a jaka jest taka masa ciała docelowa. Bo oczywiście w leczeniu dla lekarza najważniejszy jest procent tkanki tłuszczowej, a nie masa ciała. Masa ciała też jest ważna, ale na drugim miejscu. Dla pacjenta zdecydowanie w takim pomiarze domowym powinna być wyjściowa, kluczowa masa ciała. No i dobrze, jeżeli mam 1,80 m wzrostu, tak? Przeciętny, przystojny mężczyzna, to ważę na przykład 105 kg. Uprośćmy to bardzo, nie wchodźmy w szczegóły, od szczegółów są lekarze, no to powinienem ważyć około plus minus, tak, 80 kg, czyli mam 25 kg za dużo. Tak, to jest moment, kiedy z tą kartką powinienem udać się do lekarza. Świetnie, może to być lekarz rodzinny w grupie Lux, więc jest mnóstwo lekarzy, którzy zajmują się leczeniem otyłości, bo to jest moment na to, żeby zintensyfikować aktywność fizyczną, żeby ktoś podpowiedział, ile tej aktywności fizycznej powinno być. Albo zrobić najprościej, wprowadzić codziennie po 45 minut aktywności fizycznej, żeby ją znacząco zwiększyć w porównaniu do tego, co było, stopniowo, małymi krokami. To jest moment na tym, żeby przegadać te posiłki, żeby nie narastała nam, to fachowo mówimy insulinooporność, ale żeby zwiększyć liczbę wartościowych posiłków, takich, które zawierają białko. To jest być może moment też na wdrożenie leczenia farmakologicznego, bo to jest jeszcze taka osoba, która może skorzystać z aktualnie dostępnego leczenia farmakologicznego i to leczenie farmakologiczne może być długoterminowo u takiego pacjenta skuteczne. Bo jak ten pacjent jeszcze poczeka, że może w tym roku nie, może w następnym, to przekroczy taką barierę, kiedy aktualnie dostępne leczenie farmakologiczne nie da mu długoterminowego dobrego rozwiązania, czyli powrotu do tej prawidłowej masy ciała, bo przekroczy tą granicę. I jedynym rozwiązaniem będzie dla takiego pacjenta tylko leczenie operacyjne, chirurgiczne. Dla takich pacjentów długoterminowo najlepsze, bo w perspektywie 10 lat pozwalające na utrzymanie tej prawidłowej masy ciała. Więc jeszcze raz, prosta kartka. Ile się ruszam, ile jem posiłków, ile piję wody, ile jem białka, ile ważę, a ile plus minus powinienem czy powinnam ważyć, czyli jaki jest mój cel, jeżeli chodzi o zdrowe życie, a nie jeżeli chodzi o estetykę, no bo poczucie estetyki każdy z nas ma inne, tak? Mhm. Mówimy tutaj o pacjentach jakby dorosłych, ale problem otyłości dotyczy też dzieci i to tak naprawdę coraz bardziej. Co powinno być priorytetem w szkole? Czy to powinna być rzeczywiście edukacja żywieniowa, czy bardziej rozbudowana aktywność fizyczna, czy w ogóle jakiś zupełnie inny obszar zaopiekowany? Jak pomóc dzieciakom? W tym roku ukazały się nowe wytyczne WHO dotyczące tego, jak pomóc dzieciom i myślę, że one są bardzo dobre i bardzo przemyślane. Dokument jasno stawia na zmianę stylu życia, na aktywność fizyczną i edukację żywieniową. Odsuwa wszystkie inne metody, czyli leczenie farmakologiczne i leczenie chirurgiczne na dalszy plan. To jest ten etap jeszcze, kiedy możemy zadziałać i dzieci bardzo dobrze odpowiadają na zmianę stylu życia. Tylko jest to dosyć wymagające, no bo musi być w zakresie aktywności fizycznej wsparcie i rodziców, i szkoły. Tak? Najlepiej byłoby, gdyby dziecko znalazło taką aktywność sportową, która mu odpowiada, która sprawia mu przyjemność, czyli treningi w grupie, gdzie to dziecko lubi chodzić, tak? Bo ma tam kolegów, koleżanki, przyjaciół, gdzie chodzi dosyć często, bo wtedy ma regularną aktywność fizyczną. Jedna z moich córek na przykład wybrała lekką atletykę, uwielbia chodzić na skrę, ma tam przyjaciół, ma koleżanki, kolegów, jeździ z nimi na zawody. Miałam przyjemność być z nią niecałe 2 tygodnie temu na Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce. Buduje to bardzo, bo grupa fantastycznych dzieciaków uwielbiających sport, biegających, regularnie uprawiających sport, tak? Bo oni chodzą na treningi nie raz czy 2 razy w tygodniu, tylko chodzą 4, 5 i ta aktywność fizyczna jest dla nich też takim miłym sposobem spędzania wolnego czasu. Więc fajnie, żeby właśnie bądź szkoła w ramach SKS-ów, bądź gdzieś miejsce, które jest blisko domu, tak jak akurat
w naszym przypadku ta skra, bądź rodzice zainspirowali dziecko do tego, żeby regularnie uprawiało sport. Oczywiście dzieci najchętniej uczą się przez przykład, nie przez to, że tam rodzice chcą to czy tamto, tylko wtedy, kiedy widzą, że rzeczywiście rodzice ten sport też lubią, więc to duża mobilizacja dla rodziców dzieci, które mają problem z otyłością, bo zacznijmy od siebie, tak? Sami zabierzmy dziecko na spacer, na rower, na pad, na cokolwiek. Nie ma znaczenia na początku, jaka to jest aktywność fizyczna. Ważne, żeby ona była systematyczna i żeby ona rzeczywiście była, a nie raz, 2 razy w tygodniu, tylko zdecydowanie częściej. I druga rzecz, skupienie na to, co jest w domu w lodówce, tak? Czy mamy tą lodówkę zapatrzoną odpowiednio, czy nie mamy, czy w tej lodówce jest więcej zielonego, czy w tej lodówce jest sporo warzyw, czy w tej lodówce jest dużo produktów pełnowartościowych, czy w lodówce mamy fast fooda, bo nie mamy czasu, biegniemy i no, trzeba coś dzieciom dać jeść, więc mamy jakiegoś fast fooda. W szkole dziecko w domu zje śniadanie albo nie, więc trzeba dopilnować te dzieci, żeby nie wychodziły z domu bez śniadania, dopilnować, żeby w szkole coś zjadły. Jeżeli nie przygotowujemy dzieciom tych posiłków, to żeby zjadło w szkolnej stołówce, ale oczywiście w tej szkolnej stołówce też musi być coś wartościowego. Wiele szkół, przynajmniej te, które znam, oferują dzieciom w stołówkach naprawdę wartościowe posiłki i różnorodne i zmieniają te posiłki w czasie i dzieci chętnie w tych stołówkach jedzą, ale też muszą mieć w szkole czas na zjedzenie tego posiłku, więc musi być odpowiednia przerwa na to. Coś jeszcze muszą mieć do tej szkoły, jakikolwiek posiłek dodatkowy, bo spędzają w szkole wiele godzin, więc między tym śniadaniem a tym obiadem, żeby nie poszły do kiosku, gdzie można kupić same słodkości, bułeczki i batoniki, które kuszą dzieci, bo występują w wielu reklamach, to dziecko musi coś do tej szkoły zdrowego dostać, więc jakieś to drobne pudełeczko, czy coś przygotowanego takiego, czy uzgodnienie z dzieckiem, co ono zje w szkole, zainteresowanie się tym tematem jest niezmiernie ważne. I tutaj też ważny jest cały to, o czym świetnie pisze w naszej książce pan rektor Mazurek o tym marketingu cyfrowym. Chodzi o to, żebyśmy nie reklamowali produktów, które nie są zdrowe, bo jeżeli my co chwilę pokazujemy wszędzie produkty, które są niezdrowe, no to dzieci są kuszone tymi produktami i chcą te produkty spożywać. No i potem dziecko wraca po szkole, powinna być w międzyczasie jakaś ta aktywność fizyczna, mimo lekcji. Z obserwacji moich uważam, że da się to zdecydowanie pogodzić przez lata i musi być jakaś kolacja, tak? To nie jest tak, że nie mamy żadnego planu na kolację i dziecko coś tam musi zjeść albo weźmie jakąś kanapkę, albo weźmie jakąś bułkę z czymkolwiek. Kanapka też może być zdrowym posiłkiem, tylko musi coś być na tej kanapce takiego, co jest dla dziecka zdrowe, więc znowu jakieś białko, jakieś połączenie z warzywami. No i też musimy zwrócić uwagę w ciągu całego dnia dziecka na to, co nasze dzieci piją. Czy sięgają po produkty, które są bogato cukrowe, czy są to soki owocowe, które też nie są dla dzieci najlepszym rozwiązaniem, czy jest to, mówiąc najprościej, woda, która jest często najlepszym i najprostszym rozwiązaniem. Niektóre dzieci nie lubią pić wody, więc pytanie też, jak wymyśleć, jak zachęcić dzieci, żeby tą wodę piły. Są i różne preparaty, które to wspomagają, ale też przede wszystkim właśnie przez dobry przykład, przez to, że ta woda jest dostępna, jest na wierzchu, jest naszykowana, jest zachęta do tego, żeby taką wodę pić. Dzieci są bardzo podatne na to, żeby odpowiadać na pozytywne komunikaty, więc myślę, że tutaj dobra opieka nad dziećmi i w szkole, i w domu może zdać zdecydowanie dobry efekt. Pytamy o dzieci, no bo niepokojące raporty są takie, że mamy najbardziej otyłe dzieci w Unii Europejskiej. Dorośli Polacy też tyją. Piszecie właśnie Państwo o tym w tej książce. Czy to jest Pani zdaniem efekt jakby środowiska, czasów, w których żyjemy? Tutaj znalazłem bardzo ciekawy segment otyłość w zakładzie pracy. My właściwie jesteśmy dzisiaj skazani na to, żeby tyć.
Środowisko jest przeciwko nam. Po pandemii też nasze przyzwyczajenia się zmieniły, a w tym wszystkim coraz jest mniej czasu na to, żeby o siebie dbać, o tą aktywność fizyczną. Po prostu często już nie mamy na to sił. Siły. A ja mam trochę inne zdanie na ten temat, przekornie trochę, bo oczywiście zawsze bardzo ważna jest kwestia priorytetów. Co jest dla nas priorytetem? Czy chcemy żyć w zdrowiu bardzo długo i stawiać na długowieczność i w dobrej kondycji, czy nie? Czy traktujemy chociażby tą pandemię jako zło, czy jako dobro? Bo z jednej strony coraz częściej mówimy, że okej, jesteśmy w pracy, ale często jesteśmy w pracy hybrydowej, tak? Patrząc na przeciętnego Polaka, że jesteśmy w pracy hybrydowej, jesteśmy w domu, dobrze. Nie dojeżdżamy do pracy, często wysiadaliśmy wcześniej, 2 przystanki wcześniej, mogliśmy podejść, przejść się, było więcej tej spontanicznej aktywności fizycznej, ale nie dojeżdżamy. Często wiele osób z nas, przynajmniej zespołów, w których ja pracuję, dojeżdża godzinę czy półtorej do pracy. Czyli mamy 1,5 godziny rano więcej, 1,5 godziny po południu więcej, które możemy poświęcić na wspólną, czy z domownikami, czy z przyjaciółmi, na aktywność fizyczną. Czy nawet jak odbieramy dziecko z przedszkola, to może niekoniecznie musimy jechać po to dziecko samochodem, tylko może można przejść, zrobić te 1000-2000 kroków, wrócić z tego przedszkola również robiąc kolejne 1000 czy 2000 kroków. Widzę bardzo często, akurat mam szczęście mieszkać w takiej okolicy, gdzie jest bardzo dużo aktywnych osób. Już dzisiaj widziałam część osób, które wyjeżdżały do pracy na rowerze, tak? Które gdzieś tam oprócz tego, że same jechały do pracy na rowerze, to obok jechało dziecko, które również jechało na rowerze, więc da się to zorganizować. Kwestia tego, czy chcemy i jakie mamy priorytety, bo jeżeli nie możemy po pracy, to może możemy w drodze do pracy zrobić część aktywności fizycznej. Bardzo mnie się podoba taki rozdział w naszej książce, która napisała jedna z koleżanek, która zajmuje się architekturą miast, o tym, jak miasta są budowane i jak wykorzystać tę architekturę miast do swoich własnych interesów. Chociażby w Warszawie, w której dzisiaj jesteśmy, wokół większości miejsc naszego zamieszkania jest mnóstwo boisk, parków, gdzie możemy wykonywać różnego rodzaju aktywność fizyczną. Jest mnóstwo siłowni na powietrzu, gdzie możemy wykonywać aktywność fizyczną. Warunek, czy chcemy, tak? Tak jak ze wszystkim. Gdzie jest nasz priorytet, gdzie jest nasz cel, o co walczymy. Ale tutaj Michał poruszył temat otyłości w miejscu pracy i ja pozwolę sobie dopytać właśnie o rolę pracodawcy jeszcze, właśnie w kontekście wsparcia osób z otyłością. Czy jest w ogóle przestrzeń na to, żeby pracodawca wspierał? Olbrzymia przestrzeń na to, dlatego że jest to miejsce, gdzie spędzamy bardzo dużo czasu. W LuxMedzie mamy pod tym względem wyjątkowo dobrze, dlatego że LuxMed aktywizuje nas bardzo, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną. Mamy chociażby, na razie było raz w roku, za chwilę będzie 2 razy w roku Healthy Cities, gdzie wielu członków mojego zespołu, zbierając się w większą grupę, po raz pierwszy w ciągu 1 miesiąca zrobiło aż tak dużo kroków, bo chciało dorównać w grupie, w której było, czyli 6000 kroków dziennie, codziennie. Jedna z dziewczyn powiedziała, ja nigdy w życiu nie zrobiłam tylu kroków. Ja bym tego nie zrobiła, gdyby nie to, że 10 koleżanek innych było w tej samej grupie i wszyscy ją mobilizowali i dopingowali. Akurat nasz pracodawca stwarza też warunki do tego, żeby uprawiać sport, żeby uczestniczyć uprawiać przeróżne sporty, aktywność fizyczną. Mamy też dużo różnego rodzaju webinarów dietetycznych. Mnie się bardzo podobał ten zeszłoroczny program zapobiegania i leczenia otyłości. To był program pilotażowy, który nie objął gigantycznej liczby pracowników, ale który bardzo dużą liczbę pracowników zainspirował do działań. Bo jeżeli była jedna osoba z pokoju objęta programem, a w tym pokoju siedzi 5 osób czy 6, to one się inspirowały tą osobą, bo ona wracała pełna energii po konsultacji, cieszyła się, że
udało jej się po zmianie stylu życia. Już nie jest taka zmęczona, bo ma mniejszą w tle, bo ma mniejszą insulinooporność, bo zaczęła inaczej się odżywiać, bo zaczęła właśnie, zwiększyła aktywność fizyczną, więc to jest rola pracodawców. Pracodawcy mogą i powinni moim zdaniem w obecnych realiach wdrażać właśnie takie programy zapobiegania i leczenia otyłości, kierować tych pacjentów, podpowiadać pacjentom z otyłością 3. stopnia. Oczywiście nie mogą podpowiedzieć wprost, ale mogą chociażby zaprosić Państwa jako profilaktyków do tego, żeby zrobić webinar o otyłości, żeby zainspirować kolejnych pracowników do tego, żeby z otyłością 2. czy 3. stopnia zgłosili się chociażby do Szpitala Świętej Elżbiety na Goszczyńskiego i uzyskali pomoc w zakresie tej chirurgii bariatrycznej. To, że z tej naszej grupy pilotażowej, LuxMedowej kilka osób mogło skorzystać z tego typu operacji, spowodowało to, że kolejne osoby zainteresowały się problemem, bo zobaczyły, jaki świetny efekt jest tej operacji, że pacjent, który ważył 140 kg, pół roku później waży 100 kg, cieszy się, chodzi uśmiechnięty, zaczął regularnie uprawiać sport, mówi, że ma więcej energii do pracy. Z punktu widzenia pracodawcy jest to też ważne, dlatego że choroba pracownika wpływa tak naprawdę na to, co się dzieje u pracodawcy. Wpływa na to, czy pracownik jest obecny w pracy, czy nie. Jeżeli otyłość daje tyle powikłań, to przecież ten pracownik częściej choruje na infekcje, częściej go w pracy nie ma. Jeżeli jest to pacjent z otyłością 2. albo 3. stopnia, jeżeli jest to na przykład mężczyzna jeszcze, to jest prawie pewne, że ma obturacyjny bezdech senny. To znaczy, że on jest senny w pracy. To znaczy, że on nie jest wydajny w pracy, nie jest produktywny, jest zmęczony, myśli o tym tylko, jak zasnąć. Inne są jego myśli i efektywność w pracy jest niestety, ale zdecydowanie mniejsza, więc zainteresowanie się pracodawców tym problemem, rozpoczynanie programów zapobiegania i leczenia otyłości, inspirowanie regularnej aktywności fizycznej, to jest tylko taki efekt, że będziemy mieli zdrowszych pracowników, mniej chorujących na nowotwory, z mniejszymi problemami cukrzycowymi, najprościej ujmując, czyli mniej zmęczonymi, no bo jeżeli mamy stan przedcukrzycowy czy cukrzycę, to jest również efekt zmęczenia, nie narzekających na kręgosłup, na stawy kolanowe, biodrowe, no bo i aktywność fizyczna wspiera, tak ogólnie ujmując, tak nie wchodząc w jakieś pojedyncze case'y i to, że nas nie bolą te stawy, nie boli nas kręgosłup, no i nie ma tego obciążenia organizmu tak dużego na te wszystkie stawy. Także rola pracodawcy jest olbrzymia i myślę, że zachęcamy wszystkich pracodawców do tego, żeby inspirowali pacjentów wszystkich do leczenia otyłości, żeby też nie czekać na to, że będziemy mieli pracowników z otyłością 2. i 3. stopnia, tylko działać już na poziomie otyłości 1. stopnia i nadwagi, zwłaszcza kiedy to BMI już przekracza 27. To powinien być taki sygnał alarmowy dla wszystkich. Bardzo dziękujemy za rozmowę, za te wszystkie informacje, które tutaj udało nam się uzyskać. Pewnie jeszcze by ich było całkiem sporo. Na pytań ja tu miałem na 3 kolejne No właśnie, podcasty. odcinki, tak. Także chyba możemy zachęcić wszystkich, żeby, jak to w szkole się mówiło, wyciągamy karteczki i robimy podsumowanie takie dla siebie, żeby zobaczyć rzeczywiście, jak to wygląda na dzień dzisiejszy i gdzie możemy jeszcze coś poprawić, ulepszyć. Ja już w głowie niestety sobie zapisałem na tej białej karteczce za mało wody, no bo to tak ciężko się zmusić do picia wody. Bardzo często zdarza mi się zjeść tylko 1 posiłek dziennie, po prostu nie ma czasu. I daje to do myślenia. Także bardzo, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że od jutra chociaż będzie pan zjadał co najmniej 2 albo 3. Jeśli się uda. Zawsze po tego typu rozmowach na przykład staram się przynajmniej 1,5 litra wody dziennie, ale to tak starcza na 3-4 dni. Ale znów zacznę od nowa. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękujemy. A my za motywację. Dziękujemy bardzo.